umphathi station ubrigadier uthe yena xa ifikayo phaa yho ivan akathethi ngumntana lo ubhubhileyo umuntu omnyama lo. So iyasothusa uba angakwazi kwa usuka phaa njengomuntu omnyama asuke eze azobona eze efamilini kusuka umuntu webala eze ngaphakathi umuntu ke lo onokwazi useva abahlali. Bendirhalela usister wam ake avele naye njengomakhulu womntana. Ngumakhulu ke behlala naye. Alright. Umntana uhleli kuyo from age of 2 years. So laa mntana 11 years. So nguye umuntu omaziyo laa mntana into yobana into yakhe ithini. Nguye besiwa ivuka esondla lo mntana ngezi drinks zilapha. Alright. Bona bophula umthetho babulala abantwana emveni koko labo abasedubulayo abale moto yakhe ngena le woki abantwana bebelapha Abantwana bebelapha. uthanyele apha lo wasendlini umntana. Ndinguzola Mandalazi. Umntana lo solukileyo umzukulwane. Umntana ka-sister wam. Sifumene i-call from Izolo kuthiwa umntana utshayiswe ngamapolisa. Then sabuya ke from eHarmanas sazofika apha ngobusuku. Sayiva ke from kubahlali nakubantu bebekhona. Umntana utshayiswe ngamapolisa ebeyothenga ii-chips behamba bebathathu. Imoto yamapolisa kuthiwa ize ibaleka ikhalisa laa nto ikhalayo and ispeed bibaleka ngaso siyathandabuzeka because uphakathi kwabantu and kusebusuku late abantu bayaphithizela. Itshayise ityetyombe yagqitha yawutshayisa abantwana behleli opposite shop after bethenge ii-chips. So abantwana bathathu mnye ke oye wasweleka andikho sure kwaba babini into yobana imeko yabo ithini. So sifumene loo ngxaki. Imoto ke yamapolisa iye yatshiswa ngabahlali but ukhona umuntu ozandicacisela into yobana isizathu soba itshiswe imoto sesiphi because amapolisa i-action yawo after etshayise umntana akange abahlali bonelise because bafike kudala baresponde kudala kulaa mzimba. Ubhuti lo uzawunithela sithuphe because naye bekhona ngowalapha next door. So sikuloo meko sileke epolice station siyifamily sifuna ukuvula ikheyisi akange sihoyeke epolice station. Umphathi wamapolisa uye wasixelela uba sinalungelo lokuvula ikheyisi because ikheyisi ivuliwe and uthi umphathi wamapolisa reason why singenalungelo ikheyisi ivuliwe because laa nto yenziwe ngamapolisa. So sithi ke ngokuthina amapolisa ayasolakala into yobana ebesele because emotweni yamapolisa zikhona ii-rumors ezithi abahlali babone ama-empty before itshiswe webhiya and siyayifumanisa into yobana amapolisa sikhona nesimokolo ebesela kuso samoya but andikho sure into yobana ke uzoba khona umuntu o-willing for ukuzoma ngaphambili from kubahlali zokunikeza loo information but siyayifumana loo nto kusasanje. So kwenzeke loo nto now xa sisepolice station umphathi wamapolisa akafuni uthi asikwazi uvula ikheyisi because ikheyisi ivulwe ngamapolisa si-state. Laa nto yeye-state, umntana ngowe-state, yonke into njengoba isemoshwali ye-state. Akange soneliseke because into ibibanga kuvulwe ikheyisi kuba kuthiwa amapolisa besele. Now sifuna uprova ngolandayo uba amapolisa besele. Umphathi wamapolisa uthi amapolisa uyawazi into yobana awaseli. Sithi thina sinayo i-evidence proof yoba amapolisa awananseki awaseli. So uthi ke ngoku
and emva kwe-2 hours utywala emzimbeni emntwini xa ebesele buyaphela. Sithi ke si-surprise because besingayazi uba injalo, so samuthi kange sifumane uncedo. Now into esiyifunayo siyifemeli, 1, sifuna amapolisa abulele umntana wethu, athathe uxanduva, umthetho usebenze ngamapolisa abulele umntana wethu. 2, sifuna istate singcwabe umntana. Umakhulu womntana akaphangeli, uyaziphilela, uyazithengisela. So sikuloo meko ke siyile family. Siyayicela yonke imedia enothi ibe khona isi-assiste siyile family because sifuna yaziwe tharara le meko yenzekileyo, and sifuna inantsika i-state sithathe uxanduva. Ndihleli naye apha ndimshiye ihlamba ebathroom, ndiphume ndiye ukhazini wam ulipolisa apha enyanga apha kufitshane apha kwalesettle. Ndifike kuye ndihlale ke sincokole, uyagothuka esenza isikonzi sincokole. Kungene usister wakho omdala neetshomi zakhe abana-13, 14 bangene benkqonkqoza igate, khalisa isitsixo. Aphume ukhazini wam ayovula igate. Uvula kwagate bangene sebeziphosa bekhala bewapha phantsi apha abengekangeni endlini. So nani bese ndiphuma babuza uba kwenzeke ntoni nangamso, babe sebekhala abathethi. So uphuma abese abantwana unamhla kakhulu, unamhla. So ndijampa apha phezu kwabo ndiphume ndibaleke ndize. So xa ndifika apha endlini ayandibona into, xa ndibheka kwecala le-left njengoba ndinyuka naba bantu, xa ndifika umntanam ulele phantsi, ndibe sendingena apha ndikhala apha phezu kwakhe. Abe sendithatha utata uMjayesi andise phaa kubo, bayabaleka bayaqhusaka njengoba ndisiya kuwe, ndibuza uba wenzeni. Nithe ningayanzi ke ngoku inzame zobana kakhawulezise ukuzothatha umntana. So abahlali ke ngobona inoba baperforme kuba umntana akahoywanga, akukho netape ebekwayo e-around uba abantu bangangeni because wonke umntu phezu kwalo mntana ebanamdikhala. So ke ngoku babe abahlali ke ngoku sebegebisela kwicala lesithixo, kwicala lingapha begebisela abe nafilo sesibaleka because nabadli. Emva koko ke ngoku ukhazini wam uye ulipolisa mosapha enyanga, uye wafowunela umphathi wakhe kube selivini yana wathi ucela i-backup abantu aba-around kuzo. So abantu abaqale bafika kwisini ngaba bathunyelwe yinyanga bazofika apha kwisini. Abo balapha bafike emva, abe bebalekile balapha. So umqhubi naye uye wabalekisa umqhubi, ndifike sengekho mna phaya. Kukho omnye ugele ebethwele ikawusi, bebayithuba intombazana nomfana. So bathi abahlali ugele nguye beqhuba nje bingene kwecala lehoki, kwecala le-right kudriver yena. So uvalelekile ke ngoku apha endlini nje bingene ngaphakathi, akakwazi uphuma. So ke ngoku uyakrosa kanje, ukrosa kwakhe abe sephuma ethwala izandla entloko. Umfana yena kandimbona, ugele yena ndimbonile, but uye wakhatha ikawusi wayithwala apha phezu kwewivi, benxibe newivi ugele intombazana behamba bobayithula. Umntana lo wakho unamhla befunda apha e-assessment apha kwesi sikolo sibethendala, befunda phaa ugrade 4C, and beziyele esikolweni asothi umntana beqela uyama etransport, uyaziyela esikolweni ahamba esikolweni. Ikuphethe njani mama? Kabuhlungu sisi, kabuhlungu because umntana ona-9 years awunothi uzomfaka embuthweni, awunothi uzomfaka kwi-insurance because andiphangeli. Oko ndaphelele kwi-COVID, mangenelele nam oko ndandiphelele kwi-COVID umsebenzi. So ndabona ke ngoku into yobana mandizithengisele amagwinya eParo Industrial, bakwazi abantwana bam balale betyile. Okanye ndazi uba ndizokwenza njani kumntana ehle. Ngumntana onjani? Umntana osweet, osweet, o-active.
active noba uyakhwaza apha endlini besikwazi yena kuyatsikwa kwezi start because abantu bayangena so siyatsuka amaqhagu bethi qhaga bendingakho mntu nesithixo sakhe apha endlini kuthiwe lo nesithixo sakhe nesithixo sakhe nam bendivuka itransport ndithatha apha 5:30 okanye ngo-5 o'clock isithixo ndiyangena ndisijule apha phakathi isithixo apha endlini esovuka nditsike igeyiti ngeqhaga umntu ovulayo uzovuka ahlambe bawuvula igeyiti so xa ndibuya mna ndibuya nesitoko sam esincinananana ndibetha igeyiti ndiyavulelwa ndiyangena akho mntu unesithixo sakhe. So ngethuba kwenzeka before abe ugqibelene naye nini unamhla ngo-4:30 kuphuma apha endlini ndisiyachaza nam ndimsele ebetha umabona uba mabayele kwagoli bothenga umgubo emafins kube kude so ndithi ke mna bawunqena uya kwagoli xa kwi-weekend because kuyagcwala so ndizawukuyela ndithatha imali apha kum ndihambe ndiyomthengela ndibuye ndinxibe le jekethi abe ehlamba apha ebathroom athi makhulu xa ubuye kumakhulu babana ubuye uthenge i-airtime sifuna ufowunele umakhulu wakhe uthandekile umama kanina umama katata wathi ndifuna sifowunele umakhulu ndithi okay ke uzothatha imali yothenga i-airtime xa sibuye ufowunele umakhulu so ndibuye selele angamfowunela umakhulu wakhe so ndiqhubeke uedisha bantakwethu ne ibuhlungu bantakwethu into eyenzekileyo and kukho into abangayiveziyo and clear. When uthetha nge-South African Police uthetha ngabantu esifundisa abantwana bethu into yobana ngaba amapolisa alapha for ukhusela thina. Amapolisa ayingobantu aba-against thina siyipreacha every day. Eyona nto ibuhlungu as a South African Police imember yabo ibulele umntana kuthiwa bane-chaplain abanazo. Ikhona i-chaplain to get this family devastated or thina siyile family singabantu aba-unmanageable aba-uncivilized as eyona nto ibuhlungu bantakwethu sicela naliphini uncedo asiyazi lo mntana uzangcwatywa ngubani kodwa ideyithi sicela uba sidibane nani sininike ideyithi nesuku. So yenze ongwe I'm a safe